Et nous sommes très sensibles à votre collaboration efficace pour que les travaux qui sont menés ici, les premiers en Bretagne concernant la transmission du breton, aient un écho important et soient une étape capitale dans le processus de reconquête de la langue vernaculaire d'une grande partie de la Bretagne. Aotrouien prezidant, itronezed hag aotrouien dilennidi, holl berzhidi ar c'holok 'm eus c'hoant da saludiñ ac'hanoc'h en anv Kuzul Sevenadurel Breizh. Savet eo bet e 2009 gant Jean-Yves Drian, n'eus merket da vat an Dread an Oriant amañ, met ivez Breizh ha bremañ Bro-C'hall. Ar C'huzul Sevenadurel en deus toullet yen dibaoe 2009 hag ez eus bremañ dek ezel ha 60 a zo o labourat e-barzh. Ar c'holok-mañ zo an eil besaet gant skolioù-meur ar vro, an hini kentañ e Roazhon e 2012, en deus lakaet splann petra eo identelezh Breizh. An eil hiziv gant Skol-veur Kreizh Breizh a zo he fal bezañ ur vent-bomb war hent an adperc'henniezh deus hor yezh gant ar Vretoned. Dibaoe 2009, ar C'huzul sevenadurel en deus aet e vouezh meur a wech evit difenn plas ar brezhoneg er gevredigezh, roiñ alioù d'ar C'huzul-rannvro daoust d'ar skolioù a lak war an hent servijoù ar Stad ha nac'h dalc'hmat roiñ e plas d'ar yezhoù rannvroel en hor Republik. Savet zo bet ganeomp ur mell teuliad war gelennadurezh yezhoù Breizh. Pelloc'h hon eus labouret war ar gallaoueg evit ma wellafe stad ar yezhoù en deskadurezh. Goût war an nen e ya an traoù war-raok goustadikoc'h evit na c'hoantafen, met goût a ouzer n'eo ket ar c'huzul-rannvro a zo o lugañ ar vekanik. Sed am eus c'hoant saludiñ amañ labour pennek Lena Louarn a zo e karg deus ar yezhoù e c'huzul-rannvro. C'hoant ivez 'm eus saludiñ ar prezidant Loïc Chesnais-Girard evit bezañ amañ hiziv. Diskouez a ra ur wech ouzhpenn pegen digor eo da luskerien yezhoù Breizh evit ma gomzfe hor bro e meur a yezh. Evit-se e tleomp kontañ war ar familhoù evit ma gendalc'hemp striv a vez graet e-barzh ar skolioù. Eno emañ dalc'h ar prantadoù buhez a-raok ar skoliata ha goude ar skoliata, pa teu ar vrezhonegerien da vezañ kerent deus o zro, a zo ar mareoù pouezusañ evit heñchañ ar Vretoned war-zu adperc'henniñ o yezh, o zadoù-kozh ha yezh o bro. Kroget omp gant al labour evel-just, met en em rentañ a raomp kont eus da ez eus da zegementiñ ar striv. N'eo ket istrevedoù kozh a rank kemer marc'heien an adperc'henniezh met henchoù-meur an dazont. Gortoz a reomp skiant-prenet prezenegerien ar c'holok-mañ a gonto deomp penaos 'vez graet en o bro. Hag o broioù n'int ket ekzotek anezhe, amezeien int tout, Katalaniz, Galisianiz, Iwerzhoniz, Kembreiz, Skosiz. Disoc'hoù yaus o deus en o bro lec'h int deuet a-benn da roiñ lusk en-dro d'o yezhoù, ra servijo o freder hag o skiant-prenet deomp evit sevel ur politikerezh-yezh deus ar c'hentañ renk evit ar brezhoneg. Tro hon eo da roiñ ar gaoz d'ar Vretoned dre ar skol-veur o deus komañset da labourat hardi war danvez an treuzkas. Roiñ a rimp ar gomz ivez d'ar c'hevredigezhioù da gemer asambles penn-hen an hent deus an adperc'henniezh a zle tizhout muioc'h-mui ar Vretoned. A-benn echuiñ m'oc'h an gourc'hemenniñ Emglev Bro an Oriant en deus lakaet war-sav gant ar skol-veur amañ ur sizhunvezh sevenadur Breizh. Al labour 'vo graet amañ a vo gwriziennet en ul lusk a dizh ar re yaouank da gentañ-penn hag a zougo frouezh pelloc'h. Trugarez deoc'h, je vous remercie. Just un tamm ger bennaket en brezhoneg. Mo vont da, da zisplegañ un tammig petra eo istor penaos ar c'holok, penaos e vez savet ar pezh a c'hortozomp digant ar c'holok-se. Hag ivez penaos, penaos e welomp, penaos emaomp pelloc'h gant ar c'holok. Je ne dirai plus rien en breton pour que la langue majoritaire, je dis bien la langue majoritaire, non pas la langue que enfin disons que la majorité des gens qui sont dans la salle puissent comprendre. Il y a beaucoup de, il a, ce mot a beaucoup de, de connotations, j'en suis conscient. Il y a une lutte entre les langues authentiques, les langues qui ont une fonction identitaire, hein, les langues qui identifient un groupe, et les langues que les Américains appellent anonymes, meilleur pour nous, publiques, hein, les langues des espaces publics. Et il y a une lutte dans ma société, dans le cas de Barcelone, ma ville, il y a une lutte pour les espaces publics. Hein. Une journée comme celui-ci, je dois dire la vérité, entre catalanistes, on aurait employé seulement les Catalans. Une situation semblable à celui-ci, avec, avec militants et avec activistes du catalan, serait un catalan, tout à fait un catalan. C'est l'espace public. On serait bizarre d'employer l'espagnol. Moitié de leurs fils parlaient l'asdodien et ne savaient pas parler les juifs. ne connaissaient que la langue de tel ou tel peuple. Je leur fis des réprimandes, et je les maudis. Je me pose la question, c'est trop tard euh, Un électrochoc, je m'excuse, est-il possible hmm, euh, dans le contexte français Une attitude pragmatique, au moins conserver ou augmenter le noyau des Bretonnants. Hmm, je vais penser euh, à Barcelone. Et euh, il faut toujours un effort d'imagination politique et culturelle, comme on dit en catalan, euh, bonne sorte, euh, bonne chance, euh, merci, merci beaucoup. Euh, comme on dit en catalan du Nord, merci. On dit aussi merci.